Үтүө күнүнэн, күндү телевидениенэн көрөөччүлэр! Бүгүн биһиэхэ студияҕа ыалдьыттыыр Колосов Илья Семенович Мэҥэ Хаҥалас улууһугар уонна республикаҕа киэҥник биллэр кыраайы үөрэтээччи уонна гражданскай сэрии тематынан дириҥник чинчийэр биһиги биир биллэр-көстөр краеведпыт буолар. Билигин биһи Илья Семеновичка кэккэ боппуруостары биэриэхпит. Ол курдук, Илья Семенович, дьэ, эн бу Майаннаан, Бүлүүннээн үрдээх отон элбэх тугу теманнан гражданскай сэрии тематынан бүтүн республиканы барытын хабан чинчийии үлэлэрин ыытаргын билэбит биһиги уонна хаһыкка кинигэҕэ даҕаны ити туһунан бэйэҥ тус санааларгын таһаарбыккын эмиэ кэрэхсээн ааҕабыт. Онон то биһи улууспутугар гражданскай сэрии тематыгар хаамай биир бастакы бастыҥ чинчийээччибит буоларгын биһи билинэбит. Билигин буоллаҕына, эн дьэ бу телевидение көрөөччүлэргэ бэйэҥ олоххун, тус олоххун дьэ сырдатаргар көрдөһөбүт, баһаалыста. Күндү телевидениенин көрөөччүлэри эҕэрдэлээн туран ахтан аһарыахпын баҕарабын маннык бэйэм туспунан мин ханнык да улахан ити этэр событиеларгытыгар сылдьыбатах киһибин ол гынан баран итини оттон иһин үөрэттэҕим уонна оччолорго баар дьоннор кэпсээннэрин элбэҕи иһиттэҕим дии ол иһин итини суруйабын уонна чинчийэбин. Аны биир өттүнэн этэр буоллахха, ити гражданскай сэрии диэтигит. Гражданскай сэрии диэн сэриилэртэн саамай куһаҕаннара, чиччиктэрэ уонна киһи кинини кэрдьэбэр быһыы-майгы араас өттүттэн тахсар сэриилэринэн ааттыахпытын сөп. Онно дьоруойдаабыт киһини туох аанньа диэххэ сөбүй, мин итини Босенан этээччибин даҕаны уонна сатаан өйдөөбөппүн. Гражданский сэрии геройа диэн, гражданский сэрии геройдара диэн оннук сэриигэ геройдаабыт киһи туох аанньа киһи буолуоҕай? Ону буоллаҕына итинник наһаа герой диэбэккэ эрэ ол оччолордооҕу кэрчик кэмнэргэ, кэрдиис кэмнэргэ бэйэтин тугун киэһин суобаһын түһэрбэтэх уонна бар дьонун туһугар бэйэтин харыстамматах уонна бэйэтин норуота омуга чөл тыыннаах хааларын туһугар тугу да кэрэйбэккэ баар күүһүнэн охсуспут киһини ааттыахха сөп. Оттон мин итини ити гражданскай сэриини уопсайынан 25 сыллары интэриэһиргээбит интэриэһим диэн Ити сэриилэргэ, ити арааһынай айдааннарга бэйэлэрин чиэстэрин, куоластарын түһэрбэтэх, сиргэ-буорга тэпсибэтэх, атын дьону эмиэ кэрдибэрдик атаҕастаабатах, аны норуоттара тыыннаах ордон хааларыгар күүскэ дьулуһан охсуспут дьоннору интэриэһиргээммин эрэ ити суруйабын уонна ити быһата чинчийэбин. Сөп, оттон гражданскай сэрии саха сиригэр саҕаламмыт биричиинэтэ диэн уонна буола хаһан саҕаламмыта диэн итиннэ араастаан мөккүһэллэр этэ буолан баран син чопчутук этиэххэ сөп. Гражданскай сэриини сорохтор 18 сылтан саҕаламмыт курдук этэллэр. Уонна 25 сыллар усталарын тухары барбыт диэн. Хайдах оннук сатаныаҕай? Итини буоллаҕына мин маннык диэхпин баҕарабын. 1921 сылтан Чэпипилээп ити интервенцията үүрүллүөр диэри кэм эрэ ылыахха сөп диэхнигин. Ол эбэтэр 1921-23 сыллара. Итини буоллаҕына маннык бастакы чааһа буоллаҕына Үрүҥ бастаанньа диэн 21-22 сылга, онтон 22-23 сылга Пепеляевщина диэн. Ити кэнниттэн буола 24, 25 сылларга эмиэ айдаан буола сылдьыбыта тоҥустар бастаанньалара диэн. Ол тоҥустар бастаанньаларыгар биһиэхэ улахан сэрии буолбатаҕа, утарсыы да буолбатаҕа. Итиннэ биһи республикабыт территориятыгар киирэн, Охотскайтан киирэн итиннэ тупсуу эрэ буолбута. Онно биһи республикабыт салалтата Итиннэ гражданскай да, байыаннай да салалтата күүскэ үлэлээн, иллэһиини-эйэлэһиини хайаабыта, түстээбитэ. Оттон 27 28 сыллаахха буоллаҕына конфедералистар хамсааһыннара диэн буолбута. Итиннэ конфедералистар өттүлэриттэн сааннан саадаҕынан холобур суоһурҕаныы тахсыбатаҕа. Вооруженная демонстрация диэн буолбута. Оттон ону хааннаахтык хаан баттааһыннара оччолордооҕу былаас Куобаһыгар, чиэһигэр буолуохтун диэн буолар. Оттон 30 сыллаахха буоллаҕына ити эмэ айдаан буолбута. Ити айдаан буоллаҕына биирэ туохха Булуҥ сэриитэ диэн ааттанар. Ити дьиҥинэн үчүгэйдик үөрэтэн көрдөххө ити Пестрев Владимир Ильич суруйбут кинигэтинэн, кини үлэлэринэн да көрдөххө, итиннэ улахан өрө тутуу буолбатах эбит. Уже сэбиэскэй былааска үлэлии сылдьар, ол гынан сорохторо туох бастаанньааһы сылдьыбыт дьоннор бу манна аһары кэрдьэбэр кэрээнэ суох быһыыны утараннар, ону демонстрациялаан маны тохтотуҥ диэн ирдэбил туруорбуттарын ону сиэллээн, кутуруктаан, үрдээн, кэптээн итинник бандьыыттар тобохтор оннук өрө турбуттара диэн ааттаан итилэрэ хааннаахтык дьакыйыы буолбута. Ону кытта ити районирование күннэригэр ол кэмигэр диэххэ сөп, биһиэхэ бэйэбит биир дойдулаахпытын, биһи улууспутун Саха сирин үрдүнэн бүтүннүүтүнэн атыыр оҕус айаатыырын курдук айаатаппыт Гезя Тулла Туллович Рахматуллин дьиэ кэргэнин кини табаарыстарын эһии буолбута. Итилэрэ буоллаҕына мин гражданскай сэриигэ киллэриэхпин баҕарбаппын. Бастаанньа уонна Пепеляевщинара. Итиннэ буоллаҕына өссө быһаарыахха наада тоҕо буолбутай диэн. Итинтигэбит бүтүнүүтэ бүтүн Сэбиэскэй Россия иһинэн араасымахтаах уонна араас сылларга буолбута. Сэбиэскэй Россияҕа основном сүрүннээн 18 21 сылларга буолбута. Аны биһиэхэ ол онтон хойутаан кэлбитэ. Бирисиинэтэ тугуй диэтэххэ, онно туох урудураахтааҕар метр сылдьыбыт офицердары испииһэктээһин уонна олору дьэ ол испииһэктээн баран тутуу-хабыы, хаайыы, ытыалааһын ити биир өттө. Иккис өттө буоллаҕына оччолорго биһи дойдубутун оччолордооҕу биһи былааспыт бүтүннүүтэ туохха аан дойдуттан изоляцияҕа курдук олорорбутугар күһэйбитэ. Тоҕо диэтэххэ, бастакы аан дойду сэриитигэр баһаам элбэх саллааппытын сүтэрэн баран, ол кэнниттэн арыый эрдэ ити туохха аан дойду икки туохтарын адьырҕаларын лааҕырдарыттан тахсан биэрбиппит ити Брестэн миир кэнниттэн. Ону, ону буоллаҕына бу эрдэ таҕыстылар диэн биһигини туоратан кэбиспиттэрэ. Кыайыылара-хотуулара Антанта кыайбыта Тройственнай союһу, ол Германияны иҥини ити быһата кини союзниктарын, онно Антанта кыайар, ол Тройственнай союһу, ол ону үллэстэр бырааһынньыктыыр малааһыннарыгар праздничнай пироктарыттан биһи Россиябытын матарбыттара. Уонна буоллаҕына большевистская зараза Европаҕа тахсыа диэн онтон куттанан санитарнай кордон оҥорбуттара. Ити Румыниянан, Польшаннан, чэ тугунан, Арҕаа Украинаннан итинэн сылтаан төһө эрэ балаһаннан биһи онно биһи заразабыт киирбэтин курдук онно кими да таһаарбакка уонна биһигини кытта атыыны эргиэни киэҥник хайабакка, ыыппакка, инньэ гынан биһиги ханан даҕаны эргинэн да, хайаан даҕаны, сибээстэһэн даҕаны государственнай бюджеппитин кэҥэтэр кыаҕа суох буолаабыппыт. Сөп. Ол ол үрдэ охсуулаах буолбута. Ол охсуулаах буолбутун буоллаҕына түргэнник толорунар наадатыгар судаарыстыба бюджетин аны большевистскай партия эмиэ бюджетин кыаҕын уонна салайааччылара бэйэлэрэ кыратык түүлэнэ түһэллэрин баҕаран итиннэ бүтүн Россия үрдүнэн үстэ кыһыл көмүһү, күндү таастары, үрүҥ көмүһү дьэ быһата итинник оҥоһуктары хомуйуу аҕаламмыта үстэ. Ону буоллаҕына Павел Буниш диэн киһи туохха тоҕуһун сылларга «Золото партии» диэн кинигэни суруйбутугар онно аахпыт дьоннор бэйэҕит билэргит буолуо. Ону буоллаҕына бу Россия наһаа да баай дойду эбит. Ол үстэ хомуур кэнниттэн иһин биир эстэн хаалбакка олорбута диэн. Аны биллэн турар оннук гыныыларыгар бастатан туран көмүһүнэн эргинэр, көмүскэ сыһыаннаах ити атыыһыттары, баайдары, эргиэмсиктэри, урукку дворяннар хаһаастарын олоро хомуйуунан дьарыктаммыттара. Олоро биллэн турар хомуйуулара сүрдээх параллельно сүрдээх ыараханнык барбыта. Ол эбэтэр баай дьоннору кулаактатан, Аны буоллаҕына тугу олору буоллаҕына ыга-түүрэ тутан куоластарын быһан, бэйэлэрэ ссылкаҕа ыытан, концентрационнай лааҕырдар диэн оччолорго аҕаламмыттара. Ити биһи Сахабыт сиригэр эмиэ буолбута. Ону ити кыратык эмиэ ахтан аһарыахпыт, ону ханна буолбутун иҥин. Ол концентрационнай лааҕырдарга ити туохтара аҕабыыттара да буоллун, утарааччылара таҥара дьиэлэригэр эмиэ көмүс сыттаҕа. Олору барытын. суйдаан ыларга диэн. Аны онно астыммакка чэ быһата үс төгүл харгыат буолбута. Бүтүн Россия үрдүнэн. Аҥардас метрополияларга буолбатах провинцияларга эмиэ. Ол эбэтэр ыраахтааҕы Россиятыттан ыла саҕалаан чэ быһата биһи кытыы сирдэр буоллахпыт. Инородистар сылдьыбыппыт. Олортон барытыттан аны ол инородец ааппытыттан иҥин босхоломмуппут дьиҥнээҕинэн февральскай революция үтүөтүнэн. Ону буоллаҕына биһигини 70 сылы быһа Октябрьскай революция эрэ ол инородец диэн ааттан босхолообута дииллэр. Аны буоллаҕына ити кэлиҥҥи ити үөрэхтээх нууччалыы үөрэхтээхтэрэ саха да үөрэхтээхтэрэ этэллэр. Этэллэрэ сөп дии саныыбын. Биһи февральскай революциянан тохтоон хаалбыппыт эбитэ буоллар билигин аан дойду саамай күүстээх судаарыстыбаларыттан биирдэстэрэ буолуо этибит. Ол иһин биир колониализмтан иһин биир босхолуур февральскай революция, ону төһө да буржуйдарын иһин биһиэхэ буолла интеллигенциябыт наһаа күүстээх оччолорго ити күлүмнүүр салалтатынан. Ол интеллигенция буолла билиҥҥи интеллигенциятыгар быдан ордук, быдан кыахтаах, уонна быдан түмсүүлээх этэ. Онон арааһа февральскай революциянан биһи дуоһуйбуппут эбитэ буоллар сахалар да адьас сидьүгээр хаалыа суох этибит. Ити кинилэр ити туохха телевидениеҕа ити история эҥин диэн каналларга олох ыламтата суох хас эмэ сылы быһа итини ырыттылар ону дьиҥинэн уруккуттан ону маны аахпыт өйдүүр киһи хайаан да кинилэр туохтарынан ол трафареттарынан буолбакка эрэ бэйэҥ толкуйдааһыҥнан таһаардахха оннук. Сөп. Итиннэ буоллаҕына туох Саха сиригэр хайдах буолбута ити? Ити биһиэхэ буолуон иннинэ, гражданскай сэрии буолуон иннинэ, Сэбиэскэй Россияҕа 21, 22 сылларга наһаа ынырык түгэннэр буолбуттара. Итини арааһа бэйэҕит баһын-атаҕын билигин билэргит буолуо. Ити биһиэхэ буолуон иннинэ аҕай, дьэ уонна ол буолар да күннэригэр Тамбов диэн губернияҕа наһаа ынырыктаах бастаанньа буолбута. Ол бастаанньаҕа буоллаҕына ити куорат ирдэргэ астра оһох буолбутунан продразбезканы аһары күүскэ ыыппыттара. Ити дьиҥинэн Россия ыраахтааҕылар Россия саҕаттан Тамбов губернията биир житница эбит эптэ. Онно төрдүс да бэһис да миэстэҕэ турар элбэх бурдук хомуллар эбит. Ону барытын ньылбы хомуйан ылбыттар. Букатын аһыыр да астара суох уонна кэлэр сылга ыһар ыһыылара да суох. Ону биллэн турар хантан сөбүлүөхтэрэй? Онно бу Тамбов дьиҥинэн ити Центральнай Россияҕа киирэр. Билбэт дьоннор ити хотун диэки буолуо эбэтэр арыый өссө илин диэки буолуо диэн. Оннук буолбатах Москваттан наһаа ырааҕа суох эбит. Ол Онно биллэн турар ити туохтарга ити Деникини, Колчагы утары сэриигэ күүскэ сэриилэспит Кыһыл Армия сылдьыбыт коммунист партия да чилиэннэрэ, милициялар да баһаам киһи баар эбит онно. Ол дьоннор бары өрө турбуттар. Ол түмүгэр буоллаҕына наһаа күүстээх утарсыы сэрии буолбут. Биллэн турар ити туохтара продотрядтара барытын кырган эбиспиттэр. Уонна онно үлэлиир чэ быһата ити ревком иҥин чилиэннэрин, партиялаахтары эҥиннэри эмиэ күүскэ хайаабыттар, кыдыйбыттар диэх сөп. Ону буоллаҕына Москваҕа Лениннээх да Свердлов, Свердлов ити саҕана суох ким ити Дзержинскэйдээх иннээх бара сөбүлээбэтэхтэр биллэн турар. Туох баар күүһү барытын онно анаабыттар ити 20 сылтан хаалыммыта дьиҥинэн. Ол кэмҥэ буоллар наһаа улахан сэрии Польшаны утары барбыта. Били Польшаны өйдүүргүт буолуо. Онно буолла ол Польшаҕа биһи төттөрү охсуллубуппут. Ити Буденнай армията, Ворошилов уонна норуоттар сирдьиттэрэ Сталин онно Реввоенсовет чилиэнэ. Олор бары төттөрү охсуллубуттара. Ол кэнниттэн эмиэ балаһыанньа көммүтэ. Ол балаһыанньа көммүтүн иннэ эйэлэһии буолта, онно кыра оҕус устууккалаах Сэбиэскэй Россия өттүттэн. Дьэ онтон да туох буолбута. Ордубут күүстэри, Кыһыл Армия ордубут күүстэрин улахан соединениелары босхо босхо көҥүл хаалбыт соединениелары барытын Тамбовка ыыппыттара. Итиннэ буоллаҕына кэнники улахан военачальниктар буолбут ити Рокоссовский, ити Жуков, ити аһаҕына полкалар командирдара ким Убаревич, аны буолла Токачевскай, ким Котовскай бары кыттыбыттара итиннэ. Аны итиннэ буоллаҕына наһаа ынырыктык хайаабыттара залог ылаллар эбит, холобур дэриэбинэни дэриэбинэннэн уонна утарсар тыаҕа саһа ытан сэриини ыытар туохтар онтуларын бартаһааларын аҕалан уган биэрэн бэйэлэрэ бэринэн кэбиспэтэхтэринэ залог ылбыт дьоннорун барытын дьахтары оҕону кырдьаҕаһы оҕонньору араарбакка немцы кыргаллар эбит. Оннооҕор көтөххө сылдьар оҕолору кытта ол концентрационнай лааҕырдарга онно ийэлэрин кытта ыыталлар. Наһаа ынырык түгэн бу. Ити Сэбиэскэй Россияҕа Сэбиэскэй былаас бастакы сылларыгар буолбут дикостартан саамай улаханнара ити Тамбовка буолан турар. Аны онтон Алтайга эмиэ, Хакасияҕа эмиэ, Хакасияҕа ити киммит оҕо суруйааччыта буолбут Аркадий Гайдарбыт итиннэ ынырыктык быһыыламмыта. Итиннэ кини оччолорго пол командира. Ону ити муннара сатаан 15 сааһыттан пол командира дииллэрэ оннук буолбатах. Дьэ итиннэ улаханнык кэҥии барбаккабыт эрэ маннык диэххэ наада. Саха сиригэр кэлиэххэйин чэ. Ол кэмҥэ буолла 21 сыллаахха ити событиеларга киириэхпит иннинэ 20 сыл атырдьах Саха интеллигенцията наһаа авторитеттаах, ону буоллаҕа бу сэбиэскэй былааһы олохтуур биһиэхэ мэһэйдээх, онон буолла бу дьоннору тугу эрэ гыныахха. Интеллигеннэри барытын билэбит, кинилэри тутан-хабан ытар иҥинниир арааһа таммата буолуо, ону буолла эһиэхэ ону хайдах гыныахха сөбүй? Эһиэхэ утаарабыт дуу, хайыыбыт дуу, эбэтэр оннук кэрдьэбэрдик тутабыт дуу диэн оччолорго Кубровком бэрэссэдээтэлэ мин аатын ааттаабаппын, аата биллэр. Ол, ол киһини билигин манна хараардыы курдук буолуо инньэ диэн туоха Новониколаевскайга, ол эбэтэр оччолорго Новониколаевскай онтукаҥ буоллаҕына туох билигин Новосибирскай куорат. Ити Центросибирь, ол эбэтэр Сибиир бүтүннүүтүн столицата этэ. Ол аата промежуточнай былаас. Киин былааспыт Москваҕа олордоҕо дии. Киин кэмитиэт. Аны ол буоллаҕына ол Новосибирскай Центросибирь диэн ол былааһа туох Иркутскайы халайар, Иркутскай биһигини халайар. Онно буоллаҕына Центросибирьбит аны партиятын органа буолла Сиббюро диэн ааттанар. Дьокуускай диэнэ Губбюро диэн ааттанар. Ити кэнники ЯССР да буолбутун кэнниттэн иһин биир. Аны туга революционнай комитета буолла биһиэнэ губернский ревком, губревком диэн. Председателэ почти бессменно ити туохха сүүрбэһис сыллар бастакы аҥардарыгар Былатыан Ойуунускай этэ. Оттон губбюро диэн партия баһылыгынан буоллаҕына ити Максимов Моһок буолар этэ. Аны онтон Лебедев кэлбитэ. Ити 101 сыл бэс ыйыгар. Ону кытта элбэх туохтар партийнай үлэһиттэр кэлбиттэрэ. Бу Лебедев кэлэн баран үс киһиттэн тутулуктаах былааһы олохтообута. Лебедев, Агеев, Козлов диэн. Триумвират диэн ааттыыллар этэ былыргы Рим туһунан. Бу үс киһи былааһа диэн. Лебедев губбюро секретара ким Агеев туох губчк председателэ ЧК ол эбэтэр хаамый тутар хабар орган оттон ким буоллаҕына Козлов буоллаҕына реп трибунал туга председателэ реп трибуналын тугунарый сууттуур ол кэнниттэн наһаа улахан элбэх туга суох дьонноро арастыра аны ол рептрибунал комендана буоллаҕына дьону ытыалааһыны ону хамаандалаан расширение команданы командалыыр киһи аата. Дьэ онно сылдьыбыт эмиэ дьоннор бааллар ааттара олору ааттаабаппын. Сөп. Аны буоллаҕына туох Сэбиэскэй былаас Саха сиригэр 20 сыллаахтан саҕаламмыта, тарҕаммыта, олохтоммута улуустарга. Манна биһи улууспутугар оччолорго Илин Хаҥаластан этэ, аҥара биһи улууспут, аҥара Мэҥэ улууһа диэн. Мэҥэ улууһугар ити кимнээх барбыттара. Чэ быһата ким Төҥүлүннэн иҥин ити Ойуунускайдааҕын олохтообут буолуохтаахтар Попов, аны буоллаҕына ким ким этэй Дьэ итинник хатта ким Лука Фадеев билин аны буоллаа бу Илин Хаҥалас өттүгэр Георгий Митрофанович ким ким Павлов диэн Ньурба киһитэ олохтообута. Аны олор буоллаҕына тугу төрүттээбиттэрэ. Нэһилиэк ревкомнара диэн ааттыыллар, наас ревкомнар диэн. Ити билигин бу кэпсэтэр туохпутун ити терминнэри туһаныахпыт. Аны улуус ревкомнара, волостной ревком диэн, бол ревком диэн. Аны дьэтинниги төрүттээбиттэрэ, ол төрүттээбиттэрин кэнниттэн дьэ ол били Атыдьайына Усаагыбар диэн ааттааннар били ол били Губревком председателэ киһи үҥсүү ыыппыта диэбитим дии. Ол кэнниттэн Күлүмнүүрү, Гаврил Васильевич Ксенофонтовы, Георгий Семенович Ефимовы, кими Роман Иванович Оросины уонна да атын барыта 89 киһини хайаан бараннар, тутан бараннар хайаабыттара, Иркутскайга ыыппыттара. Бу дьонноро онно ыыппыттарын расстрелга угун диэн курдук чаҕылыс. Онтуларын антах тиийэн баран революция үс сылынан ааттаан амнистиялаан кэбиспиттэрэ. Уонна үрдээх улахан дуоһунастарга үлэлэппиттэрэ. Күлүмнүүрү Бүрээт Монголияҕа, ити билиҥҥи Бүрээтийэ оччолорго Бурят Монголия диэн ааттанар этэ. Улахан эргиэн тэрилтэтин онно төрүттэппиттэрэ уонна халайтарбыттара. Оттон Гаврил Васильевич буоллаҕына онно туох дьэ университекка үөрэммитэ, үлэлээбитэ, иҥнээбитэ. Оттон Роман Лосин буоллаҕына архивка үлэлээбитэ. Ол быыһыгар аны ити туохха ити Центросибирь эмиэ ити халайар тугугар эмиэ исписэлиис курдук эмиэ туһаммыттара. Ол эбэтэр буоллаҕына Саха интеллигенциятын баһылыктарын барытын туохха онно ыытан кэбиһэн баран интеллигенция баһа суох буоллаҕына биһиэхэ бас бэриниэҕэ диэн олунну хаалларбыттара. Ол кэмҥэ буоллаҕына туох аны Ойуунускайы этэ ити чыкаалар үҥсэ бу киһи наһаалаата оннук маннык киннэ оннук маннык дьиҥинэн үөһэттэн кэлэрин толордоҕо дуоһунаһыттан уһулаа иһэллэр ити 21 сыл хаҥатыгар Кими Барахова эмиэ ыҥыраллар отчуоттата туохха туохха Томскайга. Аны ол кэмҥэ буоллаҕына Саха сиригэр тойотторунан үс киһи хаалбыта. Бары үһүөн исполняющий обязанности ИО диэн. Губбюро секретарынан ким Иван Петрович Иредников, Губчека председателинэн Георгий Иванович Шердин, ити Саха киһитэ Хаҥалас, Арҕаа Хаҥалас, Илин Хаҥаласта. Илин Хаҥалас. Аны кимэ буолла Ильинников ити туох Мася киһитэ. Нууччаха кэһирин Үсүһэ буолла Губревком председателинэн Юдин диэн ааттаах соҕурууттан кэлбит быраас идэлээх туохха ссылкаҕа кэлбит киһи. Ити дьоннор кэлэ хаалан баранна дьэ айбардаабыттара, икки хочотоһу быһыыны оҥорбуттара. Тугу диэ? Бастакытынан Олунньуйга Чурапчыга биэс улуус партията оһуохтарын кэмпириэссийэтин ыыттарбыттара. Онно буола туох боппуруос туруорай диэтэххэ, баайдары изоляциялааһын, куоластарын быһыы, баайдарын ходуһаларын былдьааһын уонна бэйэлэрин туохха ыытыы. Кыһалаҥ үлэҕэ холобур ити Бодойбо көмүһүгэр иҥинигэр аны Эндыбаал ити сибиниэс руднигар онно ыытарга диэн. Аны буоллаҕына туох Куоҕастыыр бырааптара суох. Аны ол туохха буоллаҕына аны туох ол конференцияҕа туох иккис боппуруоһунан бу ревкомнары уларытан сэбиэттэри тэрийэргэ, ол сэбиэттэргэ буоллаҕына бу куоластара быһыллыбыт дьоннорун да киллэрбэккэ диэн интеллигеннэри иҥнэри барытын. Ол кэмҥэ буоллаҕына Дьокуускайга аны февральский заговор диэни фабрикациялаан таһаарбыттара. Онно буоллаҕына бу саха интеллигеннэрэ оҥордулар. Ону кытта нуучча офицердарын, мадьяр офицердарын кытта куомуннаһан диэн. Инньэ гынан үс сүүсчэ киһини туппуттара, онтон отуттан тахса киһини ыппыттар. Онно наһаа элбэх холобур бэлиэ дьоннор өлбүттэр, ол иһигэр сахалартан ким диэн ааттаах Уус Алдан киһитэ ким Николай Евграфович Желовцов диэн саха бастакы инженерэ. Ол эбэтэр туохха Германияҕа кытта үөрэммит киһи. Олох поштучный штучный материал ити Сибииргэ. Саха сириттэн ол ити Уус Алдан дьадаҥы киһитин оҕото. Ол буоллаҕына ити сорохтор билигин хитэ чинчийэликтэр этэллэр ол гынан баран. Ити Хангалас чоҕун Россияһын итини хостооһуну ини бастакы тугун бырайыагын оҥорбут диэн уонна 13 сыллаахха 1913 сыллаахха Дьокуускайдааҕы бастакы электростанцияны монтажтаабыт диэн уонна ону кытта ити ким Барашков оҥорбут эмиэ станциятын эмиэ оҥорбут быһыылаах. Улахан кыахтаах иһин. Уонна кими Ойуунускай үөрэнээччитин Егасовы Дьэ уонна даҕаны хас да киһини элбэх биллэр дьоннору кытта ытыалаабыттар онно. Нэһилиэнньэ санаата улаханнык онтон тэйбитэ. Ону расстреллыылларыгар буоллаҕына сүрдээх киитэрэй тугу оҥорбуттар эбит. Хоруйан эптэ хитэ билиһиннэрбэккэ эрэ холобур отчуот диэн ааттаан туохтарга Дьокуускай куорат чугаһынааҕы ити нуучча дэриэбинэлэригэр уонна дьаамнарга эҥиҥҥэ сылдьаннар онно уонна Дьокуускай иһигэр баар ити промышленнай мастерскойдарга эҥиннэргэ тирии заводугар иҥин арыгы монополиятыгар онно сылдьаннар ити били Сталин хаҕана били киирэ өлөрбүттэрэ манна куоластаталлар этэ норуот өстөөхтөрүн расстреллыырга диэн оннук гыннарбыттар норуот бэйэтэ баҕарда бу дьоннору тарга диэн ол февральскай заговор буолла ити материаллара бааллар итэҕэйбэтэххинэ ити Пестерев диэннэрин көрөөрүҥ онно буоллаҕына маннык диэн хаамай бастаан биир татаар киһитэ Уйбаан Татаар диэн ааттаах киһи билбэт ыалларыгар сылдьан агитацияны ыытар этэ. Хаманнык өрө тугун оҥоруоххайыҥ иҥниэҕиҥ диэн диир. Халлаас синиэллээх киһи диэн. Аны уонна биир үөрэнээччини туппуттарыттан доппуруостарыттан Попов диэн быһылаах этэ. Маннык хартыына тахсан кэлэр. Хаамай арыый туохтаах арыый толору соҕус доппуруостара ол. Ол этэр эбит. Ханнык тэрилтэттэн ким онно кыттыбытын, аны воинскай чаастан, аны буоллаҕына туохтартан ити милициеттэн иҥинтэн, аны буолла Чикааттан кытта бааллар этэ дии. Чикааттан буолла Тахватуллин диэн киһи баар этэ дии. Ол Тахватуллины ити биллэрэр революционер курдук биллэр билигин. Ол Тахватуллин ол туохха сылдьан ол саллаах шинеллээх сылдьан ол кини хайаабыт быһыылаах диэн сабаҕалааһын баар эбит. Ол эбэтэр ити чикаалар бэйэлэрэ фабрикациялаабыт ити хаалбаттара буолан тахсар. Аны буоллаҕына ол биэс улуус кэнпириэнсийэтинэн муҥурдамматахтар Чурапчыга муҥуртарга иккис конференция буолар. Уон улуус киэнэ диэн. Ол эбэтэр Дьокуускай уокурук бары улуустартан. Аны ити бастакы биэс улууста кэнпириэнсийэтигэр, уон улууста кэнпириэнсийэтигэр ол кимнээх Редниковтаах, Сергиннаах, ол Юдиннаах биир киһини хайабыттара боломуочунай оҥорон ыыппыттар. Ким буолуо диэхиҥҥит ону? Степан Васильевич Васильев. Ити Ойуунускайдааҕы үөрэммит киһи. Кини ону оттон маннык гын маннык гын диэн ыыттахтара. Ону аны киниэхэ уҥа илиитэ Костоһо Конюков, хаҥас илиитэ Николай Сулускай. Ити дьоннор дьэ олох ынырык тыла сүһү дьэ оннук. Аны ол быыһыгар буоллаҕына аны кимнээҕ ол Ойуунускайдааҕар били мөҕүллэ тиийэн баран хайаабыттарый диэ Бараахап Епимов буоланнар кими булбуттар кими Роман Рощины уонна кими эмиэ онно ол Сыылкаа сылдьар эмиэ бэлиэ киһини, күлүмнүүр эрэ аннынан киһини. Олору кытта бииргэ хайаабыттар, сүбэлэһэн баран манна телеграмма ыыппыттар. Ол кимнээххэ? Иринниковтаахха. Революция иннинээҕи интеллигенцияны тыытымаҥ. Тыытымыаххайыҥ. Иллээхтик буһа хаһырын атаҕар туруоруоххайыҥ. Ол үөрэҕи билиини да сайыннарыаххайыҥ. Уонна буоллаҕына тыа сиригэр арыый үчүгэй олоҕу холобур тугу ас-үөл да дэлэйэрин, оннук атыы-эргиэн да хайыырын хайдарын ону тулуктаһыаххайыҥ диэн. Ону илии баттаан баран оннук ыыппыттарын барыта үстүүккэ түһэрэн ылбыттар. Манна ол биэннэрэ ол кимнэ Иринниковтаах. Аны буоллаҕына аһары баран ол матырыйаалы Чурапчыга ыыппыттар. Ону буолла ол Сокольников суруйбута диэн ааттыыллар. Ол тугуна илиитинэн суруйан бастаан Лениҥҥэ туох ыыталлар телеграмма. Онто ону тэҥинэн аны кимнээҕи сааттаах остуол баар диэн ол бу кимнээҕи күлүмнүүрдээҕи иҥиннээҕи барытын эптэ. Ол Оросины, кими Ксенофонтовы барытын канцелярга ыытын диэн. Оттон бу Уйбаныабы ол эбэтэр Сидор Бараховы уонна Ойуунускайга личнэй дьыалалары киллэрэн туран, быыгабар биэрэн туран кинилэри онно кытаанахтык дьүүллээн диэн. Бу кинилэр бу норуот өстөөхтөрүн кытта онно өссө уопсай тылы була сатыыллар эбит диэн. Хайдахтаах курдук ыарахан Дьэ итинник диэн буолар. Аны ол олунньут ол туох ол туох Чурапчы тула 10 улуус киэнэ чабыһата онно ытаһа буолан хаалар барытыгар. Аны хас улуус аайы баартыйата суохтар кэнпириэнсийэлэрин тэрийэллэр. Онно буоллаҕына туохха бу биһи улууспутугар туох буолар. Наһаа элбэҕи киһи кэпсээтэҕинэ итиннэ сатаныыгы да өттө мин быһыта-бута кэпсиим. Бу Илин Хаҥаласка Ой-Бэскэ онно конференция буолбутугар онно барыта нэһилиэктэртэн өстөһөр дьоннорун барытын изоляция ыытар гына суруйбуттар испииһэккэ. Ол иһигэр дьадаҥылар бааллар. Орто сэниэ ыаллар бааллар. Олору барытын испииһэктээн ыыппыттарын барытын ойоҕоһуттан истибиттэр. Онно манна бу туохха бу ити чүйэн арааттыгар Будай аҕатын ууһа диэн баар этэ. Кэнники иккис Мөҥүрүөҥҥэ киирбитэ. Хара нэһилиэгин аҕатын ууһа. Онно Ыскырбыкин Уйбаан Егорович диэн ааттаах биллэр учуутал киһи баар этэ. Будай коммунатын диэни тэрийэ сылдьыбыт киһи. Уонна Будай оскуолатын төрүттээбит киһи. Ол киһи онно конференцияны ыһан кэбиспит. Арааһа Ленин манаһы билиэ суоҕа. Ленин партията маннык толкуйдаабат. Эһиги буоллаҕына дьиҥнээх көлөһүннээччилэри хаамай куһаҕан паразиттары маннык испииһэктиэхтиибит. Онно ханна баарый диэн ааттаан баран туох баар ааттаабыт дьадаҥы дьоннорун барытын ааҕан биэрбит. Маны тохтотуҥ диэн ыһан кэбиспит конференцияны. Аны ол иһин кинини ол хомууна тойонун бастаанньа буолбутун гына ытан кэбиһиэхтээхтэр. Ону буоллаҕына ол баай дьоннор гиннэр ол бастаанньа салалтата онно улууска баар этэрээттэр командирдара, саллааттара бары өрө тураннар ыттарбатахтар. Биһигини онно туохха изоляцияҕа ыттарбатах киһи диэн. Аны мин акыйаара түгэннэри эһиэхэ кэпсиибин. Арҕаа Хаҥаласка буоллаҕына хойутуу буолбут. Партия тоһуохтар кэлпириэссийэлэрэ сэтинньигэ 21 сылга уже гражданский сэрии саҕаланан эрэр кэмнэр. Онно кэнпириэнсийэ председателинэн Николай Федотович ким диэн Дмитриев, Кэлэҕэй Дмитриев диэн киһи буолбут. Ол киһи буоллаҕына наһаа үчүгэйдик салайбыт үөрэхтээх киһибит. Ол кэнниттэн изоляция боппуруоһа кэлбитигэр онно кимнээҕэ изоляцияларга туруорбуттара икки киһини ааттым иннэ. Ити Ксенофонтовтар аҕаларын урукку кулубаны. Ону кытта бүтэһик кулубаларын Геннадий Кириллэби. Итинтэн да атын дьоннору барытын. Ону буоллаҕына Дмитриев бу дьиҥинэн норуоттарга туһалаах дьоннор балары куоластарын быһымаҥ иҥнээҥ дии сатаабата сатаабыт утары киирсии буолбут букатын киирсэн кэбиһии. Ону куолас түмүгүнэн оччолорго дьаамнартан даҕаны нуучча бааһынайдарыттан даҕаны сахалартан даҕаны оччолорго бэлэм баайга хуудайааччы элбэх буоллаҕа. Инньэ гынаннар кыайан изоляция буолар гына ураатыттар. Аҕыйах ый буолан баран бу Сэбиэскэй конференцияны салайбыт бэрэссэдээтэл ким Кэлэҕэй Дмитриев үрүҥ бастаанньа саамай кыахтаах биллэр командира буолан хаалар. Уонна Саха сиригэр буолбут үрүҥ кыһыл сэриилэрин генеральнай сражениета 22 кыһыл бэс ыйын 9 уонна 10 күннэригэр Арҕаа Хаҥалас Төхтүрүгэр буолбута. Онно чэ быһата Кутузов оруолун толорбута. Онно тугу Төхтүрү маннык туох курдук окуопаннан маннык хаайан төгүрүйэн баран ол тугунан ити сибээс линиятын боробулуохатынан маннык туоханы ииччэҕэй бааччаҕай гинэ бастакы аан дойду сэриитинээҕи нуучча армиятын полевой позициятын курдук оҥотторон онно икки күннээх сэрии буолбута. Ону кини буоллаҕына бастакы кэлбит авангарды бүтүннүү тэлгээспиттэрэ Егоров Чашин диэнин. Онтон Нага диэн буоллаҕына ким Каландрашвили этэрээтин саамай улахан командира, полк командира, дьоппуоннары кытта үлтүрүтүспүт киһи. Гонгор станцияҕа 20 сыллаахха боевой Кыһыл Знамя орденынан наҕараадаламмыт киһи Каландрашвилини кытта бииргэ. Ол киһи паникалаан Байкалов Дьокуускайга олордоҕуна чугуйарга көҥүллээ диэн үстэ. хайыы сылдьыбыт. Көрдөһүү түһэр. Ити Байкалы бахтыытыгар баар. Ол курдук ууга уокка кыһыллара түһэрбит ол командирбит Дмитрий. Аны онтон Байкалов кинини биллэн турар хайаан даҕаны бу ол Егоров Чашин этэрээтин үрүҥнэргэ биэрээрин аҕын Бара өлбөтөхтөрө буолла. Уонна кинилэр пулеметтарын хааларын хэптэрин барытын кинилэргэ туран биэрээрин аҕын Эн чугуйуоҥ даҕаны, туора паниканы көрдөрүөҥ даҕаны, бэйэм бэйэлээтэр бэйэм илиибинэн эйигин тас гыннаран кэбиһиэм диэн. Байкалов оннук суостаах киһи буолан ити арый бэрээдэк олохтоох эбит. Кэптэтин мин ити көтөн тиийэн хайаатым. Аны дьэ туох дьэ ол курдук конференциялар буолаллар. Дьэ ол кэнниттэн аны мин ити партийнай архыыптан булбутум. Өйдөөҕүтэ. Онтон лаппа тахсаһыллаабыт, сүүрбэ эрэ сыл буола илигэ буолла. Партийнай архыыптан. Онно биир кумааҕы баар этэ. Фиолетовай тугунан чэринилэнэн маннык туохха машинкаҕа бэчээттэммит, охсуллубут. Туох диэн Дьокуускайдааҕы Губчакаҕа диэн уонна Губревком ханныгар халаатыгар диэн. Эһиги бэрт түргэнник Колчак армиятыгар уонна ыраахтааҕы армиятыгар сылдьыбыт дьоннор баар буоллахтарына, Губ-военкомакка даҕаны, Дьокуускай гарнизонугар даҕаны, баҕар атын даҕаны тэрилтэлэргэ барыларын испииһэктээн биһиэхэ ыытыҥ диэн. Онон биһи дьаһаллыахпыт диэн. Туох дьаһал ылаллара биллэр буоллаҕа. Ону буоллаҕына ити бастаанньаны халайбыт Коробейников, ким Шипков, Онтон да ити ким Земпиров барыта туохха сулууспалыыллар эбит ол саҕана. Кыһыл Армия командирдара эбит. Коробейников Губаенковакка, ким Шипков эмиэ, оттон Земпиров буолла гарнизоҥҥа сулууспалыыллар эбит. Кыһыл Армия командирдара. Урут ол Хачаахха да сулууспалааталлар туохха иһин ыраахтааҕы даҕаны Коробейниковтаах ол үксүлэрэ сүүрбэ сыллаахха ол Кыһыл Армияҕа 19 сыллаахха эргийбит дьоннор. Олор буоллаҕына оттон собутыльниктара элбэх буоллаҕа. Ол туохха ЧК-ттан да буоллун, туохтан да буоллун, ол губбюроттан даҕаны онноор губбюрокомтан да буолуо. Аны ол мин буоллаҕына Дьокуускайга 4-5 сыллааҕыта центральный архыыптан наһаа интэриэһинэй матырыйаалы булбутум. Онно туох сос пакет диэни билэбит дии. Ити тугу бородуукталыыта. Ол сос пакекка ГУПНК-баар үлэһиттэрэ испииһэктэрэ баар. 120 киһи. Кыалай воинскай чаас. Ол. Аны онно ол бу ол туохтан байыаннайдартан ураты киирэллэр бит чекистэр иҥиннэр бары. Онно киирэллэр. Онно кыбытыллар. Дьэ доҕоор, ону мин интэриэһиргээтим. Ити ханнык эрэ ыйы ылбытым онтон хаамай бүтэһик Коробейниковтаах күрүөхтэрин иннинэ от ыйыгар. От ыйынааҕыны дьэ ылбытым. Онно хакаастаах. Онно ылбытым буолла Коробейников онно илии баттаабыт. Шипковтаах иннэ барыта түөрт хаста киһини бултум онно. Ону тэҥинэн ол кэнники кинилэри утары сэриилэспит командирдар, кыһыл командирдар эмиэ баар. Барыта хааһа курдук. Онно илии баттаабыттар. Оччолорго бородуукта кырдьыга аҕыйах эбит. Холобур, тууһу золотнигынан кэмнииллэр эбит. Тугу заварка чэйэ эмиэ золотник. Аны арыый элбэҕи эттэрэ. Уонна хара бурдук. Аны буолла крупчатка буоллаҕына букатын аҕыйах пуунта. Дьэ ити курдук аны буоллаҕына үстүү да хаста испиискэ. Ону кытта табах туга диэн. Табах кумааҕыта диэн биэсти маннык илиис буоллаҕа буолуо. Илиис кумааҕы дьэ ити курдук. Уонна арыгы ото буоллаҕа. Дьэ онно ол арааһа мин саныахпар ол туохтарын паёктарын да туохтарын да сууйа сылдьан баҕар ол собутыльниктара ол губчака секретный отделыттан эмиэ баар буолуон сөп ол алҕас айахтата айахтара буолуо ону маннык төбөлөрүгэр түһэрэн ылаллар уонна биллибэккэ хаалан баран эрдэттэн бэлэмнэммиттэр диyor аҕыс киһи ол күрээбитэ сөптө Ону биир киһи Толстоухов диэн эрдэ тахсыбыта билиниҥэргэ. Капитан Толстоухов бэйэтэ партиялаах киһи этэ. Аны буоллаҕына ГУП военкомат туга быһата билигин военкомун курдук дуоһунаҕа сылдьыбыт киһи. Бэйэтэ партиялаах иннээх. Кини буоллаҕына ити интэринэтинэн көрөн булбуттара ити уолаттар. Ону булбуттара 1970 сыллаахха туохха Новая Зеландияҕа өлбүт быһыылаах. Ол киһи. Ол тоҥсуурҕапта. Ол тоҥсуурҕап. Ол курдук күрээбиттэр элбэхтэр ити Василий Федот Рязанскай буолла 1972 сыллаах эмиэ Новай Зеландияҕа билэбит. Ити туһунан кэпсээтэххэ уһун буолуо этэ мин ол баран иһэр туохпун арый хамсатымыым эттэ. Онно дьэ ол офицердар диэн ааттыыллар ити барыта сэбиэскэй бэчээт эрдэҕиттэн оннооҕор билигин даҕаны. Дьиҥнээҕинэн оччолорго офицердар буолбатах. Кэнники бастаанньаны тэрийэ сылдьан манна санныларыгар погон ылан дьэ кирдик урукку званиеларын төннөрдөхтөрө. Ол кэннэ погону оһох манан петлицаларыгар бэлиэлээх Кыһыл Армия командирдар. Сүүстэригэр пураскаларыгар кыһыл улуустаахтар. Дьэ ол дьоннор муҥха, доруоп саа иҥин ылан баран хайаабыттар. Биһи һубуотаҕа биһи понедельникка үлэ чааһыгар баар буолуохпут. Манна чугас арыгылыы уонна пикникти бардыбыт. Балыктыы диэн. Оҥочолоохтор буоллар, ону эттэһэн бараннар, ылан баран, уларсыбыта буолан бараннар илдьэ барбыттар. Ол доруоп сааларын ууга быраҕаттаабыттар үһү, кураҕа быһылаах. Аны ол саалар кимнээх буолаллара биллэр буоллар. Онон ол дьоннор ытылла оонньооботуннар диэн. Атын да туохтарын оннук гынан бараннар ол бары ол туохтарыгар өйүлээҕин бардахтара. Дьэ баһата кавалерийскай карабиннаах буолуохтара, бэстилиэттээх буолуохтара, биллэн турар арыгылаах буолуохтара. Дьэ ол курдук тиийэннэр ол карабин кимнэрин тоҕус тоҕухаптарын көстөллөр. Тоҕус тоҕухаптара ол эрдэттэн кинилэргэ ат бэлэмнээбит. Ити тугунан дьаарбаҥ биэрэгин диэкиннэн дуу буорулар диэки дуу итиннэ итиннэ хайаан бараннар дьэ ол чэйдээн бараннар дьэ Амма туһайыытынан илин диэки сиэл бөтөрөҥүнэн да сиэллэрии буолла. Аны ол баран иһэн эрдэттэн реквизит манна кумаалаахтар үһү ол туох военкомат да диэнэ бу баҕар губировком да киэнэ буолуо онно командировка киэнэ онно ааттара барыта хуруйбуттар бэйэтэ онно тугунан эрэ ол бэчээттээх военком бэчээтэ губировком бэчээтэ барыта оннук бу ат хомуйа сылдьабыт диэн инньэ гынаннар ол кыһыл устаах сүүстэрэ устаах дьоннору көрөн туран дьаамнарга биир тыла суох аттарын уларытан биэрэллэр сынньаталлар дьэ ол курдук айанныыллар кинилэр Ол курдук Аммаҕа тиийэннэр хайыыллар. Эмиэ онно көрсүһэллэр. Ону сорохтор уорбалыыллар да хаҥарбаттар. Галиваров атыыһыт илдьэ бараллар. Аны ол бараннар буоллаҕына Амма эбэни туораан баран Уус Маайа диэки сиэллэрэн иһэннэр баран иһэн утары Кареп Николай Васильевич диэн 52 саастаах туох киһини көрсө түһэллэр. Уус Маайа Болыревкомун бэрэсэдээтэлэ. Нуучча киһити. Бу киһини көстөн баран эн биһиини арыаллыгын диэн илдьэ бараллар. Аара биир дьаамҥа арай биир саха киһитэ баар онно. Ону көстө түһэллэр. Дьоҥҥо чэйдээн бараннар ол тахсаары туран ол ким карьер ол саха киһитэ онно кумааҕыны биэрэр. Ол кумааҕыны биир ханнык эрэ ол куотан иһээччи ону бэлиэтии көрөр, Коровейниковка этэн биэрэр. Коровейников ону истээт төттөрү тиийэн анараа киһини бэстилиэтинэн тирээн туран давай эбэтэр ытабын, эбэтэр кумааҕыны аҕал аҕалбыта ылбыта буоллаҕына манна туох диэн. Бу биһиги улууспут территориятынан байыаннай формалаах 8-9 саарбах дьоннор баран иһэллэр. Туохха Амма тугун губчекатын боломуочунайыгар диэн ааттаан. Ону, ону көрөр буоллахтар. Ону көрөн Коробейников тиийэн Толстовхоп тойон курдук буолла. Онно тиийэн баран туттарбытын расход его диэбитин бэстилиэтинэн таһырҕатан кэбиһэллэр. Ол онно хаалан хаалар ол хайаҕа. Аны ол тиийэн бараннар ол эмиэ эбэни туораан Галивара билдибиттэрин кэннэ нөҥүө күнүгэр биир киһи кэлэн этэр. Маҕылаах хайатыгар Болоровкомун председателэ Кареп Николай Баһылаевич өлө сытар диэн айдаан бөҕө буолар диэн. Дьэ онно тиийэннэр дьэ ол уже ону истэннэр Аммаҕа эмиэ айдаан буолбут, Дьокуускайга эмиэ онно ыыталлар илдьит уонна кэлэн чэкиистэр эҥин кэлэннэр дьэ ол бу чахчы туохтар эбит, күрүөйэхтэр, бандьыыттар эбит бу дьоннору хайыаххайыҥ, тутуоххайыҥ диэн аны Ефимов диэн командир кэлэр. Чикагоҕа аҕыйах саллааттаах. Ол кэлэн хайыыр Уус Маайаҕа хайдахынан дьону тутабыт, тоһуйан кыргыахха наада диэн. Өлөрүллүөхтээхтэр бу дьиҥнээх бу биһи дьоннор бу буолбатах буолбут дьоннор диэн. Ону буоллаҕына биир Нестеров Тимофей диэн туох тоҥус оҕонньорун булан биэрэллэр. Ол киһи буоллаҕына мин кинилэри баран иһэр суолларын эрдэ манан иннилэрин күөйэ онно илдьэр кыахтаахпын диир. Ону буоллаҕына Епимов куттаммыт быһыылаах. Офицердар тоһуйан бэйэбитин тоһурҕата аһыахтара диэн. Ону буоллаҕына онно барымаары хоруйар хайыыр. Халлаатым аҕыйах диэн санаабыт тухайдах. Ол анараалар сэриилэһэ үөрэх бөҕө дьон буолар. Онон туох диэн этэр. Бу дьоннор баар атын суолунан барыахтара. Ол атын суолунан бардахтарына ким онно эппиэти сүгэрий диэн. Ол кэнэн дьоннору онно куттаан кэлэр. Иннэнэн бириэмэни куоттара иһэллэр. Арай онно гинэннэр ол аҕыйах да киһи ол тоһууга уонча киһини таах тоһурҕатар буолла. Ону тоҥус оҕонньорун истэн барбыттара буоллар уже итинник бастаанньа баҕар буолуо Аны ол баран иһэннэр майдар үһүгэр, майар үһүгэр тиийэннэр икки морокуо иһэрин көрө түһэллэр бу бэттээхтэрин. Ол ити Нелькантан тугу холбос табаарын илдьэ иһэр эбит. Бурдугу, чэйи, саахары, онтон да атын норуот наадыйар тугун ол туохтан Айаантан кэллэҕэ дии. Ону ити Нелькаҥҥа аҕалбыттарын ол Петропавловскайынан онно аҕаланнар ол. Бу бэттэх илдьиһэр буолар. Манан тугуна Алдан өрүһүнэн киирэннэр бу туохха өксөйөннөр Дьокуускайга аҕалыахтаах буоллар. Олору тутан ылаллар. Онон онно баар дьоннору барыларын тоһурҕата иһэллэр. Ол чекистэрэ ол конвой араллаан иһэр дьоннору. Аны ол Петропавловскайга тиийэннэр онно баар хомуньуустар иһиннэрэ барытын өлөттөөһөллөр, тоһурҕатааһэллэр. Дьэ инньэ гынан икки атыыһыт баар буолар, онно ким улахан Галиваров, уонна биир атыыһыт да дэммэт, Куликовскай диэн. Ити кэнники Пепеляевка холбоспута, уруккута сыылынай киһи, улахан үөрэхтээх, эсиэр. Олор дьэ ол арааһа ити ол Коровинниковтааҕы тылларыгар киллэрбиттэр быһыылаах быһыыта. диэн сабаҕалыахха сөп. Анараа дьоннор бастаан омук иһигэр күлүүлэрэ баҕалаахтар эбит диэн буолар. Дьэнньэгинэн бастаанньа этэрээтин тэрийэргэ диэн буолар. Ол таҥаһынан аҕыйах уончалыы арсыын, сүүрбэччэлии арсыын таҥаһынан, тугунан, бурдугунан, чэйинэн, онно оччолорго туох да суох эбит, туох. Хоҕуруттан собуос кэлбэт эбит, ону ол аһаатар эрэ диэн. Ымыйаннан да буоллар аллаах курдук буолан оннук ылыаххара диэн буолар. Начаас үлүгэр икки сүүсчэ киһи баар буола түһэр. Аны буоллаҕына туох бу туохтарын офицердэр саха айылгытын улаханнык билбэт дьон буолла, саха тоҥус айылгытын. Туох баар ревкомнар барыта ытыллаллар диэн бирикээс буолбут. Итинэн буоллаҕына мин биир бастаанньаҕа сылдьан Особенно Татьяна Ивановна эн Бүлүү киһитинээн Бүлүү эҥэригэр хара, хара хоруонунан биһиллибит киһи биографиятын билигин кыратык кэпсиэхпин баҕарабын. Конан Христофорович Никифоров диэн. Бу киһи буоллаҕына ханнык да тоҥус эбэҥки буолбатах, омугунан саха эбит. Аҕата туох Байаҕантай улууһун киһитэ, ийэтэ буоллаҕына Дьоҥку нэһилиэгин киһитэ, ити кэнники Абаҕа нэһилиэгэр холбоспут. Бу, бу дьоннор итилэр тиийэннэр хахалар да элбэх куллатты Усмайа. Онно олохсуйан ол булдунан сылгы иитиитинэн иҥин дьарыктаммыт дьоннор буолла. Дьэ Куонаан бэйэтэ 32 саастаабыт онно түөрт оҕолообут кэргэннээх Үрдээх доруобай, кыанар баҕайы киһибит үчүгэй аптарытыаттаах эдэр дьонун ортотугар уонна баҕалаах эбит аҕатын убайа, саастаах киһи, алта оҕолоох киһи. Наар сирекком председателэ. Куонаан бэйэтэ оннукка сыһыана суох эбит. Аны дьэ Куонаан ол 21 сыл күһүнүгэр наһаа улаханнык бултуйбут баҕар ол туох хайдах диэххэ сөбүй быһата Байанай диэти куһаҕана туохха түүрдээх хайаатаҕа диэтэ ону наһаа бултуйбут онтон дьэ дьиэтигэр кэлэн иһэн бэйэ абаҕа маахха сылдьан ааҕыахха диэн онно туораабыт арай ый хай айдаан бөҕө арай буола турар эбит ол туохха абаҕатын дьиэтигэр олорор сиригэр кэлиитин хаана ону кытта улахан хаһыы бөҕө дьэ онтон Тиийбитэ да олороннор көрбүтэ туох сааһы үгэһэрдээх киһи бөҕө элбэх үһү аттаах киһи онно кини кини иһэрин көрөн икки киһи атын Кэһииниттэн тутан ылбыттар манна. Ону түһэн, атыттан түһэн, ыархатыттан, ыархатыттан буолуо, түһэн көрбүтэ буолла билэр уолаттара үһү. Уҥа-хаҥас садьытталааспыт ол-бу буолумаҥ миин билбэккит дуу диэн баран. Онтон ол киһи элбэх этэ, хаалаах киһи диэн буолар ити. Ити Ньукулай Байды кэпсээбитэ ол. Конников диэн наар ити бастаан сылдьыбыт дьоннор ахтыыларын хомуйбут киһи баар эбит, ол киһи кэпсээннэ. Дьиэтигэр киирбит аһаҥ аһы тыа олорор, дьиэлэригэр киирбит аһаҥ аһы тыа олорор үһү, хайа аһаҥ хайдах буоллуҥ диэбит. Куонаан абаҕаҕын тутан бардылар ити хаалаах дьоннор. Туох диэн, өрөккүөм диэн өлөрөөрү сылдьаллар диэн. Дьэ ону оҕолор ытаһыы бөҕө үһү, эмиэ дьэ онно дьэ уоскутан баран ханна тохтообуттарай олор диэн ол ыалга тиийбит ол командир баар иһигэр. Тиийбитэ дьэ сүрдээх бэйэлээх киһи дьэ чэй иһэн буруота олорор. Уонна дьэ киирээккэ өйдөһөн барбыт. Оннук-маннык мин абаҕам оннук буруйа суох иҥин туох садаанньа кэлбитин толорор этэ иҥин диэн. Ону уолла анараа киһи һоох дьэ биһи нуучча офицердара тойоттордоохпут өрөппүөн байыта барыта өлөрүллүөхтээх диэн этэллэр диэн ону хайаан да булгу толоробут диэбит. Олох арахсыбакка олорон эрэн иэһэр буолан көрдөһүү да көрдөһүү буолбутун халҕан үчүгэйдик болҕойон көрбүт Куонааны дьонтон эппит. Дьэ Биһи биир баҕабытын эн толордоххуна, биһи тылбытын ылыннаххытына, ылыннаххына, абаҕаҕын босхолуубут, ол суох буолла да өрөппүөм өлөрүллүөхтээх, биһи этиибитин ылымматаххына, биһи эн абаҕаҕын ытабыт диэбит. Дьэ үөрэ түспүт куона, абаҕам тыыннаах ордор буолла, туох оннук туох буолуо, мин тугу баҕарар кинилэр этиилэрин толоруом диэн. Диэппит. Биһи бастаанньаҕа сылдьар дьоммут, биһиэхэ Оннук ханнык даҕаны көлөөх дьоннор наадалара суох, халлааттар, командирдар бэйэҥ курдук эрбэттэригэр наадыйабыт. Эн биһиэхэ холбос, биһиэхэ халлаат буол диэбит. Сыыйа улахан командир да буолуом диэбиттэр. Маннык эрбэттэр. Олох тиэрэ баран түһэ куонаан, аата куһаҕан да санаалаах киһибит диэн. Ол гынан баран дии санаабыт, мин бу абаҕабын быыһыыр соҕотох түгэн хаалбытын Төлө туттахпына абаҕабын өлөрдөхтөрүнэ саллар сааһым тухары санаа кулута буолууһубун диэн. Онон бу үөннэр этиилэрин төһө да сөбүлээбэтэрбин хайыах баҕайыный диэн. Чэһэп тохтоо икки күннэ аҕал диэбит толкуйдуурга. Мин мантан чугас олоробун, дьиэбин-уоппун ону хайыам этэ, дьоммор сылдьан кэлиэм этэ, туохпун барытын этиэм этэ эҥин диэн. Дьиэбэр кэргэммэр эҥин диэн. Чэһэ, өйүүҥҥүнэ ааспакка кэлэҕин, өйүүҥҥүнэ аастаххына абаҕаҕын сразу тос гыннарабыт диэн буолбут. Дьокуонаан тиийэн ол оннук биир эмэ күн үчүгэйдик сылдьыбыттар ол биллэн турар санааргыы сылдьар киһини биллэхтэрэ ини. Онтон дьэ кэргэнигэр эппит. Онтон аны утуйдахтара дин онно. Дьахтар биллэн турар ытаатаҕа, хоҥоотоҕо. Оҕолор барахсаттар утуйа аллахтара, онтон дьэ куонаан сарсыарда туран дьоро түүл бит куһаҕан бэйэтэ ичээн киһи түүллээх туох түүл бит куһаҕан мин бу үөннэри кытта барар буоллум өскөтүн барбатахпына халлар сааһым тухары санаа кулута буолабын наар санааргыы сылдьар киһи буолабын ол туох үчүгэйдээх буолуоҕай Ол кэриэтэ абаҕабын быыһыам, абаҕам тыыннааҕын тухары сэбиэскэй үлэһит киһи эһигини көрүөҕэ-истиэҕэ, эһигини атаҕастатыа суоҕа диэбит. Дьэ уонна дьэ барбыт. Бардаҕа дии. Аны онно абаҕатын босхолообуттар. Абаҕата кини оҕолорун, кини дьиэтин, дьонун барытын үчүгэй баайытык туппут диэн. Ревкомвес буолуо уруккута. Куонаан буоллаҕына онно хайаан баран дьэ аны манна халлаап буолан кэлэр бу киин сирдэргэ. Уонна ити туох туһаайыытынан, Уус Алдан, Нам туһаайыытынан сэриилэспит быһыылаах. Онно сылдьан Тулагы Киллэмҥэ Харыйалаах диэн Ельник диэн нууччалыыта. Онно Крушенников Дмитрий Емельянович диэн кыһыл командира киһи 10 саха ыалын олоччу кырган испит. Ону ону көрөн баран, ол онно сылдьар ыала эбит. Өссө баҕар оҕолоругар маарынныр оҕолоохторо буолла. Ол ону онтон өйө-санаата алдьанан сырыттаҕына ити Бүлүүгэ ыыталлар. Бүлүүгэ ыыппыттара буоллаҕына ити хохочойдооҕу туохха барыта куонаан буруйдаах курдук ону буоллаҕына сорохтор этэллэр этэ. Арааһа Куонаан итиннэ тоһуйбатах буоллаах диэн. Итиннэ этэрээтин аҥарын, мөлтөх аҥарын итиннэ тоһуурга хаалларан баран Синикко этэрээтин онно сарсыарда өттүгэр киирэн кыргаара онно ол диэки барбытын кэмигэр ити оҕолор тиийэн биэрбиттэрин ол көлөөх этэрээт көлөөх аҥара ол кырганы түспүт быһыылаах диэн. Биир биричиинэтэ ол кырдьык буолуоҕун сөбө диэн онно уонтан тахса киһи ол Синикко туохха түүнүн туран күрээн кэлэр буолла. Ол куораттыга ол ааһарыгар кырган ааһар. Ол тоһугу. Онно буоллаҕына туох диэн. Онно өлбүт бэйэтин куонаан халлааттарын куонаан харыттарбатаҕа. Атына буоллар онно уҥуох туттар этэ буолла. Бэйэтин дьоно эбитэ буолла. Уонна бэйэтэ онно сэриилэспитэ буоллар ол Синикко онно хотторбох кини. Ону ол туохха туга диэн иккис өттүнэн буоллаҕына онно эдьиийдии балыстыы дьахталлар бааллар эбит асчыт ол дьахталлартан биирдэстэрэ Куонааны сөбүлээбит диэн вот туох кыранда кыргыттара ол кыратын ол дьиэтигэр диэн биэттэр ол били куотулларын кэмигэр били устугар борокуотунан тиийэригэр улахан кыыс кыыһа хааллараарын бүттэрин Куонааны кытта барсабын диэн күүһүнэн баран ити Кэбээйигэ сылдьан ити онно ити хаалан хаалар. Онтон Куораантан буолбата оҕолоно, ол оҕотун ол оҕото буоллаҕына эмиэ кыыстанар, онтуката ити Бүлүү педучилищетигэр үөрэнэ сылдьан ол туохтааҕы аймахтарын Бүлүүтээҕи аймахтарын билсибитэ. Куонаан Куонаан. Ол кырандалара дии. Кырандалара. Куонаан оҕото буолбатах. Ыччата буолбатах. Аны ол туга буоллаҕына кимтэн истибиккиний диэтэххинэ иннэ журналист киһи баар. Этэр били сахалыы ааттаах. Георгий Васильев. Ок. Ким? Ким диэн этэ? Ирек Даллагаров диэн. Ол кэпсээбитэ. Инньэ диэн киһи. Сөп. Дьэ аны ити тугар халгыытыгар бардахха бастаанньа хайдах гыммыта диэтэххэ Коровейниковтаах сыыйа ити 21 сыл бүтүүтүттэн бу ити нууччалыы суруктара Восстание перенеслась на земледельческие улусы Якутской области диэн ааттыыллара. Бу ол аата бу Мэҥэ, Боотурускай, Амма, Бороҕон эҥин улуустарынан кэллэҕэ дии. Ити Таатта, Байаҕантай. Дьэ онно буоллаҕына кэлиитэ наһаа түргэнник буолбатах, биллэн турар, һыыйа. Онно хас да хайысханнан кэлбиттэр. Ону ити Гаврил Георгиевич ким Макаров Северо-Восток России 21 сүүрбэккэ сыллааҕы диэн кинигэтигэр үс направлениенан киирбиттэрэ диэн ааттыыр. Ону үһүс направление биллибэт этэ диир даҕаны мин саныахпар син биллэр буолуо Үһүс направление үһүс туһаайыы бу биһи улууспутунан ааспыт буолар.